haike Tiprasa rokni thinang tamungno kebuk sawi de mambai chini Tiprajwk rok to kubuni borok bai kaijakmani relationship tongmani amo lekhao school paliya amsike burung ungsuka agi roko Tiprajwk rok 10 na hamjagi tongkha borok bai relationship tongkha kai social media rogori siri ragya tabukai riwi mangsu tongsibu kiskiriliya tabukai haike chini Tiprasa rokni thinang bahai ingno Tiprasa ni bising korbong tribe sawimana baksa buksu bongni tribe tini komor na nai tongo bahai ke korbong bwrwirok onyo tribe bai kaijagui tabuk pura Tripura ni kok sanani thanga ke chung Tiprasa rok omono tabungni bising ka suinari hanga ke pura Tiprasa rokni joto tribe ni no future haike thinang belai khe manago sogijak nai amoni bagino joto no wanchuk thai hayanga ke belai bezalo klanyai tabung nang nai di social media khulogina di Facebook khulogina di amtui mamang sunugo 10 bai Tiprajwk rok thangjak hayake India ni te onyo Punjabi Bihari je sabai pano thangjak kaijak omo kaisa srwnglai batailai haisi ngi tongsu amoni bagino mwthakna nangnai mono hayake tebu bari oi tongo norok usukango kaisa video viral mani nukuna America ni salayang Tipra ni bwrwi bai Facebook tui chat khalaye hamjaklaye malainani phaimani hake tabuk social media rogo chung tabuk kwbang mano nugo bonobo sikiwei tabuk kwbangma borok ayang foreign ni borok rok bai relation tongnani bagai chai togi tonglaina kaijaknani bagai chai togi tonglaikena Facebook ni bisingtui haike Tiprasa rokni thinang tomongnai omono bahaike mwthak manai takuk bukuk bai songrok norok comment ni bisingti ke sahodi baksa buksu haike kok sakakai comment khanyai nini wansumani ingya je borokni je ichha rokne comment khayene na dia no baksa buksu ang saimano haihini sajaknai saimano jesa borokni freedom tongu jesa bai panong konani haipano to Dopha komor nai bele amoni baginyo Tiprasa naikolai tongnai Tiprasa leader hanjangnai rokbo amoni bagai wansungna nango hayake chini Tiprasa amtike mamangi tongkha kai waisa komori thangnai agi busung nukba chung kubuni Dopha bai amtike relation tongmani kubuni Dopha bai haike kaijakmani nugya blei agi haibana tabukhe lasiliya borok kubuni Dopha bai kaijabu hnoi Facebook o direct si photo ri si agin borok rokhai jesepanang tongthong anike hujagi siming tongo phunugya tabukhe nang bai si wala nyai nona se kok thaisa thani biang ni tiklai sanai amtei mamang tongkha kai chini culture chini identity chini je language rok chung sai tongmani Tiprasa rokni joto language no komori thangmanyai tamani himalaya mo srwnglai batailai ngi tongkha omo competition haising tongsubu haike jis jagapana adika competition haingka ke amanei tebo baru haike omo kaijak mung kubuni Dopha bai omo tebo bari nai tagromoi naidi bharoto Jio sim card wei net dam kom khai mani MB dam kom khai haike onyo sim robo bini sakenyo dam kom khlaimarika tai use khainer bo bangkha internet Bharoto haike omo hainyo Tiprajwk robo kubuni Dopha bai kaijakmani amrikini srwnglai batailai ngi tebo bangnai Tiprasa rokni population kominai haike norokni mote omono mwthakna ninga kai tom khaina nangno comment ni bisingtike sahodi dinini video amsunongkha noro video no sajakai like khlai di hambai।